Sultan Hasanuddin. Nah iya, apo ngenna, abdi janganna Sultan Hasanuddin. Anak nai Sultan Muhammad Said. Sombari goa masa pulau lima. Matuturangi nenena arung ritanai rigoa riwattu riolo. Rijagiangi riwattu asona tanggal 12 Januari tahun si sebu annar ratuna teluk sidi asanna arum karaeng bontonompo Sultan Hasanuddin. Riwattu kallolo namupa ripakkatan ni me matana yare gariala suro bate yare gaduta lauri saliwa mua enrenge lauri arum palilinna goa ia tona riala karaeng ponggawaiwi barisina pasiunue ripakkatan ning jama-jamang makwaero kuam mengi napun naiwi sipak madicenge kuaena sipak warani sipak alam purang amacang denia ati mapacing inapai umur 20 tahun na riakani mancaji somba masa puloe enang selewi ambokna alena riakka mancaji somba riwat tuero nasaba engkana napun nai siaga eganna sipak madicenge pada padanna awaraningan enrenge amacangan lempu nania getenge ada tungenge enrenge temapasi lain-laingan saliwangan ni papedat dinna Pak Banuai saliwangan ni papedat dinna Pak Banuai marwani adang kangange jaji toni tanah tanange kalebani amacangan nari tanai rigua rilalang aparentanna Sultan Hasanuddin naya pamulanna mau pamerintana balandai ribetawi Mario Mato main kalingai Sultan Hasanuddin riaka menjadi somba rigua nasaba pak dan wana balandai Sultan Hasanuddin wadingi palanyai asisalanna balandai si bawa gua naikia ajajinganna dikna pakwaro si galingangi pole pamulanna tahun si sabu annar ratuna 50 apa mapamulani si musuh gua si bawa balandai ri perairan Maluku rilalanna ulang apa tahun si sebuan naratuna 55 armadana gua ia nabimpingi Sultan Hasanuddin laui musuhi balandai monroi ributon naya balandai naerai Sultan Buton kuamangi naribantu nasaba pasukan na balandai dek nauleta hangi serangan na armada na gua